Laauc Yaangh 20 zaang. Mienv nyei hungh zuqc wuonx 1000 hnyangx. Yie aengx buatc dauh fin-mienh yiem lungh njiec daaih, buoz nanv jienv ndo haic wuov norm kuotv nyei forv-zeih caux diuh domh limc. Ninh zorqv ju-hungh, dongh loz-hnoi wuov diuh domh naang, se mienv nyei hungh, Saadaan, longc limc ndoh jienv 1000 hnyangx. Fin-mienh zorqv ninh zoi njiec ndo haic wuov norm kuotv, forv jienv kuotv nyei gaengh, yaac nqaapv jienv yienx, maiv bun ninh cuotv mingh nduov maanc guoqv nyei mienh. Zuov taux wuov deix 1000 hnyangx jiex liuz, nqa'haav oix zuqc bungx ninh cuotv caamx. Yie aengx buatc ziex norm weic zueiz jienv weic wuov deix duqv lingc siemv zuiz. Yie yaac buatc weic tengx Yesu zoux zorng-zengx, yaac zunh Tin-Hungh nyei doz, zuqc hngaqv jaang ndutv wuov deix mienh nyei wuonh. Ninh mbuo maiv zaangc jiex hieh ga'naaiv fai hieh ga'naaiv nyei fangx, yaac maiv nqaapv hieh ga'naaiv nyei yienx yiem ninh mbuo nyei biorngh fai buoz. Ninh mbuo nangh daaih duqv caux Giduc zoux hungh gunv 1000 hnyangx. Naaiv se mienh daic mingh aengx nangh daaih nyei daauh baan. Zengc njiec wuov deix daic mingh nyei mienh, zuov taux buangv wuov deix 1000 hnyangx cingx daaih nangh. Haaix dauh maaih buonc caux daauh baan nangh daaih nyei mienh, wuov dauh se cing-nzengc, orn-lorqc aqv. Da'nyeic nzunc daic nyei jauv gunv maiv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo yaac duqv zoux Tin-Hungh caux Giduc nyei sai mienh, yaac duqv caux Giduc gunv 1000 hnyangx. Saadaan zuqc suei mi'aqv. Buangv wuov deix 1000 hnyangx, Saadaan ziouc duqv yiem wuonx ninh wuov norm loz-bungx cuotv daaih. Ninh ziouc mingh nduov lungh ndiev biei bung maanc guoqv nyei mienh, se Gorqv caux Maagoqv. Saadaan oix nduov ninh mbuo gapv zunv daaih mborqv jaax. Mienh soux camv haic, ndongc koiv-hlen nyei sai-ziou camv. Ninh mbuo mingh buangv lungh ndiev yaac weih jienv Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei ciangv caux Tin-Hungh hnamv wuov norm zingh. Mv baac douz yiem wuov lungh njiec daaih buov mietc nzengc ninh mbuo, nduov ninh mbuo wuov dauh mienv nyei hungh zuqc zoi njiec zieqc jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz, dongh wuov dauh hieh ga'naaiv caux wuov dauh jaav douc waac mienh zuqc zoi njiec nyei douz-koiv. Yiem wuov ninh mbuo yietc liuz ziangh hnoi ziangh muonz zuqc zeix taux maanc gouv maanc doic. Siemv nqa'haav laai wuov nzunc zuiz, yie aengx buatc norm domh weic mbopv baeqc nyei, yaac buatc zueiz jienv weic wuov dauh. Lungh caux ndau yiem ninh nyei nza'hmien biaux nzengc mi'aqv. Ziangh naaic maiv buatc mi'aqv. Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv zoux hlo zoux faix, souv jienv hungh weic nyei nza'hmien. Sou ziouc koi nqoi mi'aqv. Aengx ganh maaih njunc sou koi nqoi, se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic, ei fiev jienv wuov deix sou zuqc siemv. Koiv ziouc fungx yietc zungv yiem koiv daic nyei mienh nzuonx. Daic nyei qaqv caux yiemh gen yaac fungx yiem ninh mbuo wuov deix mienh nzuonx. Gorqv-mienh ziouc ziux gorqv-mienh zoux nyei sic zuqc siemv aqv. Daic nyei qaqv caux yiemh gen zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv douz-koiv se zuqc daic nyei da'nyeic nzunc. Se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv.